Nú ég að fara að skila þessum bíl í Avant, þar sem að, til þeirra sem að lánaði með bílinn og á þeim tíma sem að liðin frá því að ég keypti bílinn og tók þetta 2,1 milljón króna lán hjá þeim, að þá hefur það lán hækkað upp í 4.995.000 með einhverjum vanskilum að vísu. Ég búinn að greiða 700.000 af þessum bíl á þessum tímabili. Þrátt fyrir það, þá eru eftirstöðar að þessu láni 4.995.000 um það bíl.